Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname. President Chandrika Persat Santokhi na tapu sonde di pasa ya so, da a teke wan waka gwe na a se fu busikondee. A fee gwe na a se fu Pusugrunu, fu go luku fa sani e waka na a se fu busikondee fu di gaan wataa sungu den kondee na anda. A teke paati na wan kuutu anga gaanman Leslie Valentijn anga den taa taa kabiten anga basiya anga foluku fu Pusugrunu di be de ape. Gaanlanti e piki taki den sama fu Pusugrunu, a pisi wataa de fu Matawai, da den tyai a president na wan moi fasi kon na ini. Gaanlanti fi ense, regering o teke wooko fu den nowtu di den yee fu den sama, da den o meke wooko fu den. Na so gaanlanti e piki kondee. Ala anga ala 114 sama den beëdig toon DNV'ers, dati na Nationale Veiligheid, a Bureau Nationale Veiligheid fu kabinet fu president. Na so gaanlanti e piki kondee. President Santokhi tyai kon a fesi taki a piisii anga den sama ya so, bika anga ala fa a beëdiging fu den be teke langa, ma toku seefi den du den wooko enke fa a mu de. A taki veiligheid na wan fu den sani di u abi taanga fanowdu fu tyai a kondee gwe anga fesi, ma soseefi tu fu meke sama di wani poti en moni kon a ini a kondee ya so sa kon fu poti den moni. Na so gaanlanti e piki kondee. NCCR e meke taanga taanga moiti fu yeepi den sama di sungu anga a gaan wataa di de nownow ya so. Kolonel Jerry Slijmgaard e piki taki na a se fu Boven Suriname da a wataa e saka pikin pikin, ma now kon na a se fu a kustvlakte, da now den sama e sungu. Saramaka, Coronie anga Nickerie, da omen peesi na anda sungu nownow, ma NCCR e meke taanga moiti fu yeepi ibiiwan sama di abi last fu wataa. Lesipeki odi, disi na Granlanti Koranti, Pristeri fu Communicatiedienst Suriname.